Aloi. Kupeugah ilôn nyoe, nyoe. Nama. Kupeugah ilôn kan? Ha, jadi nan Aloi nyan, dek. Aloi, kan? Aloi nyan keupanjangan jih ngeut teungeut bangai tulo. Nyan arti jih. Assalamualaikum pemirsa YouTube, kembali lagi bersama saya di channel YouTube Mame Official. Kalian masih ingat saya kan? Tentu masih ingat. Nah, kali ini kita akan membuat konten part 2, yaitu sambungan yang part 1. Buat kalian yang belum subscribe, segera subscribe. Dan yang sudah subscribe, maka kita akan segera saksikan part 2 langsung. Oke guys, buat kalian langsung ikuti kami di channel YouTube Mame Official. Dan sekali lagi, jangan lupa share, comment, and like. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cik pula ni kak. Oh, ada hadiah cik baroesa. Raya eh cik sama ada. Tapi le sedekah terima. Jadi bunoe Bang Dendeh nan droeneuh Muhammad Wahyu Ayunda. Ayuda. Ayuda. Ya. Ya. Jadi, ci neupeugah siat bak kamoe, peue jeuet nan droeneuh rhot keu Bang Lende. Oh, hoi Lende. Oh, aduh, bau tu. Jadi, cerita jih meunoe. Watèe ubit, lôn umu daerah 8 thon, jadi lôn galak that itangen jameun. Ha, galak that itangen, jadi watèe lôn jak beuet, itangen adoh rhot ranté, rhot ranté, rhot ranté. Jadi, teutrok rumoh beuet kan tanyoe kan ka keunoe seulende ya ikeu nyan. Ya. Seulende. Bak jaroe. Jadi lôn watèe ék beuet sabe teulat. Ha, watèe ék beuet lôn sabe teulat sidroe ku. Ha, jadi geutanyoe lahé teungku lôn, yaitu Abu Bakar. Geutanyoe lahé teungku lôn. Ha, kon Abu Bakar nyoe apa? Kon Abu Bakar, Abu Bakar Siddiq. Abu Bakar Siddiq. Ha, gurèe lôn, nyang gurèe lôn di gampông. Geutanyoe lah di gata nyan. Ha, mbak. Teungku Ayub ho. Ha, geuhôi di kan. Teungku Ayub ho gitu. Peugah ngon lôn. Ah, gata nyan ka geujak jaroe geuh kana lende, bak jaroe geuh kana kelapa. Jadi trok ék watèe balèe, inan lah geupisah nan lôn si Lende. Sampai jinoe hoi Lende, Lende. Ha, dan ilôn na lôn tanyong teuntang nan nyan nyang ka jih nyan. Geupeugah hana peue-peue kana hana kon nan ata nyang hareuem geupeugah nan binatang. Hana peue-peue geupeugah asai membawa hikmah bagi droe keuh silakan gitu. Nyan keuh meunan, berarti ilôn kuterima. Nah, berarti guys, Bang Lende nyoe inan jeuet keu nan Bang Lende karena geuh nyan ureueng jih sabe-sabe ranté tangen. Jadi bak geumat ranté tangen, jaroe geuh nyoe ka itam. Teulat geuh beuet, nyang keuh inan rhot nan Bang Lende. Dan nyang boh nan lôn Lende nyan gurèe. Nyan bah, mah hana pakai bulukan. Anak besi ju. Ada nan droe keuh panyang nan droe. Ilôn iboh nan Aloi ya dengan Aloi. Kupeugah ilôn nyoe, nyoe. Nama. Kupeugah ilôn kan? Ha, jadi nan Aloi nyan, dek. Aloi, kan? Aloi nyan keupanjangan jih ngeut teungeut bangai tulo. Atau du berantem yuk. Nyan arti jih. Peue jeuet kamoe sapat keunan? Nyang keuh icok keu jih mandum karena nyan karakter adegan. Ah, nyan arti Aloi. Meunyoe nan jameun, Bang Aloi nyoe Mulyani TBS. TBS. TBS ni ada buat. Kan ada buat. Cacing besar. Dan saboh kampung kamoe dua. Maklum ngon mak jih ada. Oh, berarti saudara dua, nah? Yes, lôn ngon droeneuh Nabi Adam. Jadi, Bang Aloi, teumpat tanggai lahir ka sapat. Oh, tanggai lahir padum? Tanggai padum? Ya, tanggai 12 buleuen 10 thon 89. Oh, lapan kureueng. Jadi, mah? Tika 87, lôn 86. Oh, thon 87. Thon 87, lôn lahé di Jilekat. Jinoe menetap di Cunda, Gampông Teungko. Nah guys, itulah keadaan artis Aceh kita, harap memaklumi dari segi apapun. Terima kasih buat kalian yang sudah menonton, tetap support kami dalam keadaan apapun, agar kami lebih semangat dalam membuat konten. Salam dari kami, salam aneuk peureulak.